Un breve resumen de lo que nos dejó el capítulo 147 de Chainsaw Man. En primer lugar, vemos al final del capítulo a esta señora señalar a Denji y decirle que lo conoce y sabe que es un Chainsaw Man falso. Por lo que con respecto al caso Fake Chainsaw Man, podemos ir descartando que se trate de algún demonio con la habilidad de copiar. ¿Acaso esto significaría que pueda tratarse de un Denji de otra línea temporal? Por otro lado, aún seguimos con la intriga del por qué Yoshida quiere acabar con Asa, pero para ello, tendremos que esperar a los siguientes capítulos para ver este desenlace, y finalmente,